sa mga nagpaplano po na mag-ano sa fitness, welcome po kamo. Lalo na igdi sa Jimmy. Sa Gravity Fitness and Lifestyle. So, mas maayos po na habang maaga pa, na kita sa fitness kasi para din sa sadiri tayo. Kung nag-i-invest kita sa ibang bagay, dapat mag-investment kita sa sadiri ta para mas mapagayon, mas mapalawig ang sakuyang buhay. Sa mga dati man na nag-workout na medyo nabisigaro. So, ipopulate ang panahon para magbalik sa fitness, no? Push ta lang ang sadiri ta, idisiplina ta para sa tuya man lang yan para maggayon giraray ang at sa tuyang salud. Yung ganda. Yan, salamat coach Salamat, sa bro. pag-encourage and siguro after kang episode din ma-enroll na kami ni Tino.